Maitei ha opavavépe porã. Maitei. Che ha'e mbo'ekuaahararã Viviana Cardozo. Añemoarandu Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, Regional San Pedro. Che sãmbyhyhára ha'e tembikuaajára Carmen Denis ha che mbo'ehára tembikuaajára Zunilda Camacho. Ko árape agueru peẽme peteĩ tembiapo ñañe'ẽta muanduhe pu'atãre. Oĩ porã? Peĩ porãmbápa? Peĩ porã? Néi. Ha ñañepyrũ hag̃ua aikuaase peẽpa pegueru algo de maravichu, pukarã, peikuaamípa? Ndapeikuaáiete voi. Peikuaamimi. Che ha'éta peve peteĩ. He'i maravichu, maravichu mba'e potepa. Ndeha cheha, ndeha cheha. Mba'épa pe? Ñandepy. Esa. Néi. Eh, ko'ápe ñande ja'ékuri ja'etaha muanduhe pu'atãre, ajépa. Jareko techaukarã, mba'épa ojehecháta ñandéve jajapopa vove ko tembiapo. Oikuaa mba'éichapa ojehai muanduhe pu'atã peteĩ ñe'ẽme. Jaikuaáta ñande jajapopa rire ko tembiapo mba'éichapa ojehai he'i ñandéve. Avei jareko oipuru muanduhe pu'atã hekopete jaipurukuaátama jajapopa rire ko tembiapo pu'ae pu'atã. Oĩ porãpa? Pe peẽva pe la pereko iporandu? Peikuaáma mba'épa jahechakáta peẽme, jaikuaáma mba'épa la jajapótava ha mba'etépa oñembohovapýta avei peẽme, ajépa? Néi, jahecháta mba'épa la pu'ae pu'atã. Ha'e pe pu'ae oñemomarandu Oñemoanduhéva. Oñemoanduhéva peteĩ ñe'ẽ ryepýpe. Mba'e upéicharõ pu'ae pu'atã karai ñe'ẽpe es vocal tónica. Y que es? Es la vocal que está acentuada dentro de una palabra. Mba'e ikatu jahecha como ejemplo o como techapyrã. Jareko kóga, jareko avei mitã ha kambuchi. Pepe peikuaa, oĩ porã? Oĩ porã. Ah, pereko porandu? Ndaipóri. Ahániri. Néi, ko'ápe che areko peteĩ ñe'ẽpoty. Pehechápa pépe? Ha mba'e porta'anga ko'ápe hína he'i? Peteĩ mitãkuña. Mitãju peteĩ karai tajýra ajépa. Ha pépe pehecha mba'éichapa mba'épa he'i ko'ápe? Mba'éicha héra ñane ñe'ẽpoty? Che ru. Che ru. Ha ikatúpa ñamoñe'ẽmi chendive? Ikatu. Néi. Che ru. Che ru karai marangatu. Imborayhu ome'ẽva chéve opa ára. Oñangareko che rógare ha che rogayguáre. Ame'ẽse chupe che aguyje ha che mborayhu añete. Néi, che ru. Ko'ápe ñande jahecha oĩha peteĩ Jahecha mba'éichapa la oĩ peteĩ ta'anga oĩ itúvandi ha ñañe'ẽ che rúndi. Ko'ápe ñande jahecháta jaipe'áta umi ñe'ẽ hũvéva. Rehechápa mávapa la hũvéva? Ko'ápe jareko chéve, jareko ára, róga, rógare y rogayguáre. Rehecha? Néi, ha máva ikatúta ko'ápe ohasami? Omoĩmi ñandéve, jaipe'a umi ñe'ẽ hũvéva he'i ñandéve. Ñande jahasa ohasa he'i ko'ápe. Jaipe'a umi ñe'ẽ hũvéva. Jaikuaáva avei jahecha mávapa la hũvéva. Oñepyrũ che rúgui. Ha upéi oĩ chéve. Chéve. Ha upéi oĩ ára. Ára. Rógare. Rógare. Rogayguáre he'i avei. Rogaygua. Pévante la Pévante. otopáva. Ndekatupyrete, aguyje. Ejepopete. Ejepopetemi pene angirũ ohasáva ko'ápe. Néi, upéicha jahecha la hũvéva oĩ chéve, ára, rógare, rogayguáre. Ajépa? Néi, upéi jareko ñamoĩ manduhe atã ñe'ẽnguérape, ñane ñe'ẽnguérape. Mba'e he'i ko'ápe? Ha'ete voi oikarãiva ichupe pyrapẽvúpe. Vukúpe. Ha'ete voi oikarãiva ichupe pyrapẽ vukúpe. Ofalta pépe ñamoĩ manduhe. Ápe, ha'ete voi oikarãiva ichupe pyrapẽ pukúpe. Ofalta? Vuku. Vukúpe. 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 Sí. Ikatúta iko ehasami che irũ ko'ápete. Emoĩmbami ñandéve pukúpe. Néi. Oje, pehechápa pépe? Sí, rohecha. Ko'ápete. Ha oĩ porã? Oĩ porã. Néi. Ko'ápe he'i ñandéve ótrope, segúndope. Ikatu hag̃uáicha oĩ py'aguapýpe. Py'aguapýpe. Néi. Mávapa ikatumi ápe ohasa? Pehasáke peipytyvõ. Pehasáke che pytyvõ. Ani upéi peikotevẽ. Ani upéi. Ikatu Py'aguapýpe. Hag̃uáicha oĩ py'aguapýpe. Guapýpe. Guapýpe. Néi, aguyje ndakatupyryete. Ha jareko mbohapyhápe peteĩ jukeri guasu hakã jero'áva tape ári. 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 Néi. Oĩma. Oĩ porãpa pépe? Oĩ porãiterei. Perekópa porandu pépe? Ndaipóri porandu mbo'ehára. Nahániri gueteri hína. Néi, ha upéicharõ jahasamiéta. Ikatúpa? Néi, upéicharõ he'i ñandéve ko'ápe ñamoĩ tĩgua. Jahecháma kuri ñande mba'épa he'ise la pu'ae tĩgua, ajépa? Ha ko'ág̃a ñamoĩta avei ko'ápe, ñamoĩta pu'ae tĩgua rechaukaha. Jareko, ko'ápe pépe. Irundy. Ha'e ñandéve, toiko aipo ñorairõ. Moõ. Ñorairõ. Pépe ojalta. Mokõihápe jareko tove, cañón, tokororõ. Tokororõ nomás. Tokororõ. Hyapu ñane tĩ. Hyapu ñane tĩ moõite. Pe pahápe. Pahápe. Néi. Mbohapyhápe jareko nde rehe che korasõ. So. Korasõ. Ipahápe. Ipahápe avei. Korasõ. Ñane korasõ rei. Bueno, irundyhápe tome'ẽ pe che ruguy. Toñehẽ pe che ruguy. Moõpa peve? Toñehẽ. Toñehẽ. Ñane tĩ rupi. Sí. Pe che ruguy, oĩ porã? Oĩ porã. Oĩ porã. Néi, ha pépe pereko porandu? Nahániri. Nahániri. Hesakã porãpa peẽme? Hesakã porãiterei. Néi, upéicha jahasamíta ko'ápe. jahaihávape, mba'épa ikatumi, o sea, mávapa ikatumi Omoñe'ẽ. Omoñe'ẽmi ñande guápe. Ñamoñe'ẽmbaitéta. Ñamoñe'ẽmbaitéta. Néi, mba'épa he'i? Ohasapáma ro'y, otini, ára porã, ojeroky kuarahy, opuraheipa guyra. Tembiapokue jahecha ñande kóga hovyũ, ykua, yvu ha yva jahahápe jajuhu. Jajuhu. Néi, ajépa pende katupyry. Kóa ko moñe'ẽ, o sea, ko ñe'ẽpotýgui, ñande ñanohẽta pu'ae paha ha pu'ae paha'ỹva. Jaikuaapáma ñande mba'épa he'ise upéva, ajépa? Néi, upéicha. Ikatu peje chupe ñe'ẽ ayvu rupivéntema. Máva ha'e ko'ápe. Máva pu'ae paha, moõ último reko. Porã. Porã. Hovyũ. Eha'arõ, peha'arõ. Pahápe che ajépa. Porã. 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 Después. Paha hína. Pu'ae paha. Paha. Hovyũ. Hovyũ. Ipete hovyũ. Hovyũ. Hóga hovyũ. Hovyũ. Upéi. Pévante. Pévantema. Otini ndaha'éi ajépa. Ro'y ndaha'éi. Néi, pévante. Ha pu'ae paha'ỹva? Ára. Ára. Ha upéi? Emongora. Kóga. Mongora. Ára, ha upéi? Kóga ndaha'éi. Kóga. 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 Ko'ápe oĩ. Ehecha amongora hag̃ua. Néi. Ha upéi? Ha upéi oĩve? Jahahápe. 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 Opuraheipa ndaha'éi. Opurahéi. Pa. Opuraheipa. Ha'e. Ehaimi. Purahéi. Pa. Opuraheipa. Upéi jahecha ndaha'éi ñande ndaha'éi. Pépepa oĩmbáma? Oĩmbáma. Oĩmbaitéma avei. Néi. Pépe jareko porandu? Jareko porandu pépe. Hesakãmba. Ohesakãmbáma. Hesakã porãiterei. Hesakã porã. Néi, upéicha jaikuaáma mba'épa he'ise la pu'ae hatã, ajépa? Ñañemomandu'a Péro ikatu ñañemomandu'a jey ja'e pe mba'e ra'e pu'ae hatã. Ha'e ikatúpa che. Ha'e pe pu'ae Oñemonohẽva peteĩ ñe'ẽ ryepýpe. Ryepýpe. Néi, che jaikuaáma. Ha karai ñe'ẽpe es, mba'éicha ra'e pu'ae hatã es vocal tónica. Ha'e que es una vocal que está acentuada dentro de una palabra. Jahecháma ñande ko'ápe kuri. Dentro de una palabra. Jahechákuri ko ñe'ẽ potýpe. Ko'ápe ñane angirũkuéra ohasa, onohẽmba ñandéve, ñande mismo ja ñapinta ko'ápe, ñamoĩ avei. Hesakãmbáma? Hesakã porãiterei. Oĩ porã? Oĩ porãiterei. Ndaperekói porandu? Ndaipóri la porandu. Néi, upéicharõ ja jagueraháta ñande rógape g̃uarã tembiapo ikatúrõ penohẽmi pende kuatiahai jahaimi ikatúrõ. Ikatu. Ikatúpa? Ikatu. Néi, iporãite ikatu péa. Pehai. Mbohasaína che che. Oĩmbámapa? Oĩmbáma? Oĩmbáma. Néi, upéicharõ. Ahai. Pehaíke pende Pehaíke. Ahai peteĩ ñe'ẽpoty. Mbeguevénteke mbo'ehára. Rerasapaite. Ahai peteĩ ñe'ẽpoty oĩhápe pu'ae, o sea, muanduhe pu'atã. Oĩhápe muanduhe pu'atã. Oĩhápe. Muanduhe pu'atã. Ha Ha amongora pu'ae tĩgua. Tĩgua. Néi, péa ha'e. Ápe ñane ñe'ẽpoty jajapóta hína. Ha péape ñane ñe'ẽpotýpe jajapóta. Péa oimehaichagua ñe'ẽpoty ndajejapóta vy'arã. Oimehaichagua o pe penohẽ oimehairei. Ikatu rojapo ore jehegui mbo'ehára. Ikatu pejapo jehegui, sí. Ikatu, néi. Pya'e pya'e. Pya'e pya'e, pe pende katupyry. Néi, pe, bueno, pe peẽntema ajépa, hesakã porãma peẽme.